Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 24 di òktober. Ami ta Angie Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe US Customs and Border Protection, CBP, a firma un akuerdo nobo di pre-clearance ku Aruba pa fortalesé seguridat i modernisá biahamentu entre e dos paisnan. Ademas, e seshonnan di e Setar Digital Week a kulminá eksitosamente i tur ku a partisipá tin tur e último hèrmèntnan ku mester for di e mihor ekspertonan den e mundu digital. Tambe SCOA a organisá diferente aktividat durante e Educational Week den kuadro di profesionalisashon di e trabou di maestro. Ademas, e promé konferensia Men Talk lo trata e kaso di problema mental Den nos hende hòmbernan ku lo tuma lugá riba Dia Internashonal di Hende Hòmber. I den internashonal Jamaica por enfrentá dianan di kondishonnan malu pa motibu di horkan tormenta tropikal Melissa ku ta intensifikando rápidamente den Karibe. US Customs and Border Protection a firma un akuerdo nobo di pre-clearance di Aruba pa fortalesé siguridat i modernisá biahamentu entre e dos paisnan. E akuerdo nobo ta remplasá e akuerdo di pre-clearance di 1994 ku tabata e promé ku a formashon di US Department of Homeland Security i CBP. Ladies and gentlemen, we have a signed MOU. This agreement is so important for Aruba and the United States because it really reinforces you know, the, the commitment to our shared values and our security cooperation. Uh, this agreement really reflects the modernization that we need. You know, it starts with security, and uh, border security equals uh, economic security equals international security. Esaki ta e tratado ku ta renobá e kontinuashon di CBP na Aruba, ku ta Imigrashon i Duana Amerikano na Aruba, i e efekto di tin e presensia di Customs i US Immigrations na Aruba tin un impakto sumamente positivo pa turismo di Aruba, pero tambe e presensia tambe di e relashon entre Aruba ku Merka ku ta data di mas di un siglo kaba, si bo por hib'é bèk te na e époka di e refineria i e momento aki ta konfirmá tambe ku e relashonnan aki kada bes ta haña un dimenshon nobo. Awe tambe nos a rekordá ku sintimentonan profundo ku e promé promé minister di Aruba, señor Henny Eman, ta esun ku a trese CBP Aruba na aña 87. Hustamente na un momento ku Aruba tabata enfrentá un krísis grandi ekonómiko, el a presentá ku su ekipo un vishon. E tempu ei tambe e direktor nobo i hóben di e Departamento di Relashonnan Eksterior tabata señor Tico Croes ku a asesorá señor Henny Eman e tempu ei den e trabou importante aki. Tambe un otro personahe importante e tempu ei den e Ministerio di Relacionnan Exterior cu awe ta presidente di Banco Central, Jane Semeleer. Tur tabata parti di e brain trust di hendenan cu a yuda carga Aruba na un momento asina crucial na aña 87 pa saca Aruba su economia padilanti, pa pone turismo na e nivel cu awe nos ta disfruta di djele y te e momento ey cu a bin cu e idea pa bin cu un pre-inspection, pre-clearance Aruba y a trece e parti importante di Instituto Americano aki Aruba y awe como Aruba Chikito pa ta y tin e honor di prolonga y esancha e tratado importante aki den nomber di Reino Holandes naturalmente ta yena nos cu un gran sentido di orguyo y satisfaccion pasobra esaki ta algo hopi hopi importante pa Aruba y pa nos esaki ta mustra cu Aruba su aeropuerto cu awor ta wordo automatisa y expandi ta bay tin mas facilidad ainda pa locual ta trata e automatisacion tambe di e servicio di pre-clearance na Aruba. Un momentonan grandi pa Aruba, momentonan cu e fundeshi a wordo poni mas cu 40 aña pasa pa un visionario cu a guia pais Aruba na e momentonan di mas crucial y awe nos por pone un bloki ariba e trabou grandi cu el a haci. Laura Wernet Paskel ta sigui ricibi honor pa su legado historico y cultural. Recientemente durante un reunion cu miembronan di famia di Wernet Paskel, Prome Minister señor Mike Eman a indica cu na Hulanda un hof a wordo nombra pa e honor di e prome hende muhe Arubiano riba un lista politico. E mandatario a anuncia na famia cu pronto Aruba mes lo rindi su tributo cu un caya na nomber di Laura Wernet Paskel. Hopi contento cu nos a bishita di Deche pasobra cu nos conoce hopi aña for di diferente posicionnan cu e tin, un di e personanan cu mas conocemento ariba e tereno di local ta personal di gobierno, ta yuda masha hopi hende mes y tambe mes momento ta yu di un personalidad hopi grandi den historia di Aruba. Laura Pascal Wernet ta e prome señora femenina ariba un lista politico, e tempo ey e lista di partido una, y como maestra di scol y como escritor a laga un historia hopi hopi bunita atras, entre otro e buki aki Ons Eilandje Aruba cu awe mi por a haña un ehemplar original for di man di e yu y n'e mesun momento nos ta comparti e sentimientonan cu ora cu nos a bay bishita e caya na Hulanda hunto cu mi consehero, secretaris general di AZ, Robert Candelario, cu tambe ta famia di Laura Paskel Wernet. Y tabata un momento di hopi emocion pa mira na Hulanda un, nan ta yama e caya, nan ta yama un hof dedica na Laura Paskel Hof. Y e ta duna bo e sentido di orguyo cu un persona di Aruba ta wordo reconoci te na Hulanda cu nombracion di un hof na su nomber. Famia Wernet anto, famia Paskel tambe, pero nos a keda sumamente contento cu e bishita di Su Excelencia Prome Minister na e caya. E tabata prome politico tambe na Aruba cu a bishita caya, prome politico. Hopi danki p'esey. E ta un sentimiento grandi no pa nos, pa hopi bisa pa pueblo di Aruba, prome dama cu a haya un caya na Hulanda. Den den diferente persona, ocho ocho persona en total, Na unda ku bo ta haya un arubiano ku haya un kaya segun mi ta prome persona femenina haya un kaya na Hulanda i nos ta keda sumamente agradesido i sperando awor aki tambe na e bishita aki ku na Aruba tambe ku nos ta hasi un petishon ku na Aruba aki por tin e oportunidat di tene semehante kaya e navolging di e nombramentu na Hulanda. Pero mi ta spera ku e petishon ke wòrdu honra i ora nos tambe tin un kaya di Laura Wernet Pascal en Aruba. Cu e merece y tanto pa ta un di e prome personanan cu a tuma e curashi di drenta politica como hende muher e tempo ey den añanan cuarenta y despues tambe logicamente su contribucion como maestra di scol den literatura. E buki aki ta un buki sumamente prestigioso pa cu e historia di Aruba. Hopi danki Digi. Danki. Awe tabata e ultimo dia di Setar su Digital Week. Den un entrevista cu director di Setar, señor Roland Croes, ta elabora con e siman di Digital Week a bay, como tambe riba e importancia di tin eventonan asina aki pa nos comunidad. Tambe señor Roland Croes ta indica cu tin posibilidad cu otro aña lo organisa esaki un bes mas. E motibo principal di actividad kinan ta pa hiba Aruba den un nivel mas halto di learning. E ta un actividad pa siña, pa siña ki ta pasando. Anto eigenlijk henter e siman si bo kohe e programa full pa presidente y negoshi, si bo bin atende tur di nan, bo hay un bista total eigenlijk unda mundo ta bay. Si bo wak bo tur e programa nos a purba traha ta pa hende ta informa den tur e aspectonan di loke ta pasando den e mundo awendia. E parti digital ta la pasa di papia di futuro, papia di tecnologia, papia di software development, papia di apps, papia di security, tur topico. Pero mi ta haya nos el a nos a logra nos meta hopi bon mes, e loke tabata e ku nos keda logra ku ta pa pueblo bira mas atento of kumsa siña E loke ta pasando na e momento aki no duda pero wak ku tur tur dia bo ta up to date ku the latest y ke nos dul ta learning anto esei nos tin kuminsá logra e hopi bon mes. Nos ta yuda Movimiento ta Bida por ehempel ta un e fundashonnan a nos ta bai tambe nan duna nan training loke a ser importante nos a hasta seshonnan di train the trainer ke nos ta train E promé di nan ta kier siña otro hende. Mester ta mas o menos e movimiento. No ta spera ku hende apenas skucha kinan, nan ta splika otro hende tambe. So Aruba mester di esei. Si hende ta riba Facebook etcetera por hende bo ta bo ta realisa waar zijn we mee bezig. Unda e mundo ta bayendo. E mundo ta den un velosidat awor ku no a para. Anto e ta espantoso vooral ora hende bira mas edad, sa bo no bai atras. Anto loke ta pasando tambe ta ta parse ku e ningas no ta para pa bo. Kende hopi hende, bo ripara hopi hende ku ta pensionado bin tambe, su ta hopi bon, pasobra hopi yòn yòn ta bai bin, e ora por ta ta dificil pa muchanan ku na skol sigui e vakansi tampoco. Ta dificil pa bo ser pasa den vakansi, pasobra ora di vakansi nos hendenan tambe tin vakansi i no tambe bai biaha hende yòn ku nan yunan. Pero lo nos repará tambe hopi hende a puntra si nos ta hasi otro aña ya, nos no sa. Asina ta pensa kasi, pero sigur si komo Setar nos ta sigui ku e trabou ku e sigui kuné pa sigui informá Aruba ke ta pasando etcetera, yuda yuda desaroyá Aruba. Y ora nos bolbe Formacion Social di Damas lo cuminsa otro aña na maart. Tambe lo celebra di señora Digna Laclé Herrera den feliz memoria cu lo cumpli shen aña prome di november, un siglo di recuerdo. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Pay dot away Pay dot away More than just payments Pay dot away Recharge your phone Pay dot away Hey hey Shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay dot away Pay your bills with Pay dot away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online With Pay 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 dot away Pay dot away Say pay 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 dot away Pay dot away Download Pay dot away to experience it for yourself. Nos ta felicita Magia di Pasco cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pasco den cada hogar. Anos di Curandero ta gradici Magia di Pasco pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby ki den? Si, mi so ta kuné ki den, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa 6 ora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos 2 ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki 2 ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Den un entrevista ku señora Jessica Ras, koordinadora di Sociale Vorming Traject, SVT, ta elaborá riba e grupo mas resien di SVT 20. Jessica Ras ta splika riba e trayekto komo tambe ta elaborá riba e interes pa loke ta SVT Damas ku lo inisiá na mart otro aña. Nos ta mendo hopi bon. Nos a start ku e grupo 20, SVT 20 na augustus ku a kabi pasa, 18 augustus ta pa ta presis. Awor kira nan ta mas o menos 2 luna i mei kaba hasiendo e trayekto. Mi tin ku bisa ku e grupo ta motivá ainda. Ya kaba nos ta bini e rekta final, un modo di bisa, di fase 1 di e trayekto. Nos e uitval tambe tabata hopi minimal, dus esei ta bon tambe pa ku e grupo kinanan. Dus nos ta satisfecho kon e ta bayendo. E ta un programa pa tur tipo di hoben, no solamente hobennan ku ta riba kaya òf problemátiko. E ta un opshon pa e hobennan pa hasi durante e fasenan ku nan ta bezig ku nos. Vooral e promé fase nan ta nos ta bezig ta hopi focus riba e parti disiplina, struktura. Nan ta traha hopi den team tambe, di mes nan ta haya hopi momento tambe pa traha riba nan mes tambe como persona, conoce nan mes mas miho, wak kico kico ki potencial nan tin, pasobra hopi biaha e hobennan no sa ki potencial nan tin, anto dor di haci esaki, dor di motivacion, dor cu nos ta papia tambe hopi cu nan, nan ta haya diferente cursonan tambe pa haci nan mas stabil, e orina nan ya di mes esaki ta un voordeel pa nan haci. I aparte di esei, ora ku nan kaba e promé fase, nan ta bai ocho luna tambe. Si nunka nan no nan ta tin un trabou, nan ta bai kore tres biaha pa siman durante ocho luna. Stage tambe na un kompania. Dus esei tambe ta un un plus pluspunt, un modo di bisa di esaki ku e hóbennan ta haya tempu sufisiente pa siña kiko ta un trabou. I hopi biaha tambe nos ta wak ku mayoria di hóbennan ta haya hopi chèns tambe na e kompanianan ku nan ta loop stage. Nos ta purba di kumsa fini fini ku focus riba e pa riba un grupo pa mucha muhé, pero ya kaba nos ta wak ya si no tin ègt hopi interes pa ku esaki, nos ta switch pa tòg start ku un grupo di mucha hòmber mirando ya e ta yammer ku nos tin tur kapasidat pa kumsa ku un grupo otro aña na mart, anto si no logra kunsera un grupo e ora nos ta bisa e trayekto ta bai plat un modo di bisa i nos no ke asei, nos ke yuda mas hoben posibel, dus si no tin hopi mucha muhé ku pa apliká. Nos ta switch di biaha pa aplikashon pa mucha hòmber. Nos tin bon komunikashon ku Sociale Zaken i tambe Reclassering, pero ya atrobe no tin hóbennan ku ta ku ta tin interes pa esaki òf edat ta hopi mas abou pa ku start, dus dunde orina nan ya. E hóben tambe mester kier, pasobra tin ora mayornan kier, pero tambe uiteindelijk e hóben tambe mester kier. E mester yega kinan, e mester hasi aktividatnan ora ku start, e mester kier partisipá tambe. Paso ya, si si ta keda bin forsá, uiteindelijk ora ku start, si e ègt no kier partisipá mas, ya, bo no por oblig'é. Dus esei tambe ta hopi importante pa na propio instante si mayornan tin hóbennan efo ku ta wak ku esaki ta hopi bon pa e hóben, apliká, duna e hóben, manda e hóbennan su informashon i nos lo invitá nan pa un kombersashon. Pero atrobe hopi mester yega cerca nos y hopi mester kier cumsa tambe pa e parti di aplica cerca nos. Bo ta maka mei cu tur e gruponan na prome instante di mester ta dificil pasobra cu e ta algo full nobo, ya e bida di militar no ta facil, tur cos ta bay manera ta wordo bisa, dus e lema ta gewoon scucha y haci, akinan si ya bo no tin mo bisa. Bo no por disidí ki ora bo ta lanta, ki ora bo ta kome, no. Tur kos ta bai a base di tempu, a base di disiplina, di regla. Tur akinan ta nos nos traha ku regla i strak tambe un modo di bisa. Dus hopi biaha e hobennan esei ta nan ta haña hopi difísil, pero atrobe tur kos bo tin ku gustumá kuné. Manera amba bo a menshoná, hobennan ta haña e parti di di e promé fase na promé instante hopi difísil, pero ku tempu nan ta ègt gusta e e e bo bisa e e fase militar, semi militar. Y mi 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 tin cu bisa hopi hoben cu participa kier sigui verder den e bida militar, dus nan kier proba tambe drenta den opleiding militar. Y cu hopi ta satisfecho, mi ta super contento cu durante e ultimo añanan nos tin hasta hobennan cu a haci SVT y awor kinan nan mi por bisa nan nan ta mi colega tambe di cu ta traha cu Arumil. Hobennan femenino entre edad di diesshete te cu bintisinco aña por inscribi cerca nos, nos tin un Facebook page Formacion Social streepje SVT, nan por WhatsApp nos na sinku seis kuater sinku tres trinta i nuebe. Of ya, kazerne, pero normalmente bo bin kazerne, bo mester hasi afsprak. Nan por tuma kontakto ku nos tambe na nos liñanan di telefon ku ta 522 5352 òf 522 5351 si nan mester mas informashon. Por ehèmpel mi ta bisa dis manda un whatsapp ta hopi mas fásil, asina tambe si no logra haya nos na liña via whatsapp nos ta kontestá asina ku nos tin un chèns. Esei ta konta pa hóbennan ku tin interes, mesun ku tin interes, pero tambe mayornan òf famianan, konosínan ku nan sa ku e hóben ku kisas esaki ta un bon pa nan. Papia ku nan, motivá nan, laga nan yega serka nos, asina e ora nan kumsa ku e proseso di aplikashon. E siman aki ta e siman di edukashon i enkuadro ku profeshonalisashon pa ku e trabou di maestronan i en konekshon ku esaki SKOA Ta organisando diferente evento ku diferente tópikonan komo meta pa kontinuá na eduká nos maestronan riba diferente área i asina ekipá nos dosentenan ku mas herrement nesesario pa nan usa den nan trabou diario. Direktora di SCOA, Anueska Bailey, ta elaborá ariba Educational Week. SCOA a E siman aki ta siman di edukashon pa nos, den e parti di profeshonalisashon di nos maestronan. Nos a habriele djaluna ka pasa ku un kick-off event kaminda ku nos a ta tin diferente invitadosnan ku tabata presente, nos mesun dosentenan ku tabata presente tambe, kabesantenan, kaminda ku nan a bin ei nan por a gosa di ta ku otro den e sentido pa interkambiá idea, pero tambe nos a ta tin dos panel discussie, un di nan tabata Meer muziek in de klas, anto e otro tabata e panel discussie tabata bou guia di telefon pa nos hubentud, caminda cu nos a papia tocante di telefon den klas si of no, of telefon na school si of no. Dus e tabata asina nos a habié, y e ful e siman akinanan nos docentenan ku a partisipá na Erasmus Plus ta dunando bèk na komunidat, den e kaso ki nan no solamente komunidat di SCOA dosente pero komunidat di tur skol otro skolbestuur ku ta deseá pa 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 ta presente na e workshopsnan, nan por a inskribí den adelantá anto nan ta haña diferente Temanan, Nos tin temanan ta papia over di lesamento den klas, nos tin over di muziek den klas, nos tin temanan over di rekenen, nos tin tambe pa e e kurpa, nos tin salsa lessen, nos tin tambe CMO hunto ku DVG ta koperá ku nos pa di AVC ta chèk wowo, ta chèk suku, preshon E dus e bus di salud tambe ta na e skol awe na San Antonio. Dus un siman basta druk pa nos, pero sigur ku ta duna hopi satisfakshon pasobra atrobe bo ta nos ta bezig ta formando nos dosentenan pa ta a mihó dosentenan den klasnan pa nos muchanan. E proyekto aki nano, wèl proyekto mi ta bisa e e kaminda ku SCOA ta bin ta kanando for di 2018 invertiendo den nos maestronan den e parti di profeshonalisashon. El a kuminsa bou di nos direktora anterior señora Daal ku e promé onderwijscongres na 2018 i desde 2018 tur aña nos tin un onderwijscongres i kada aña nos ta purba di hasiel e mas grandi. Awor akinan ku e Educational Week parti mèrdia asina e muchanan no ta pèrdè lès pero ku e dosentenan ta bezig tambe ta profeshonalisá nan mes. Den nos kaso nos ta hasiel pa motibo ku e ta un parti kaminda ku bo tin ku invertí den e ser humano, den e kaso ku nan, nos dosentenan, pa nan por sigui profeshonalisá nan mes, pa nan sa kiko ta pasando den e mundo di edukashon. Nan tin ku trese edukashon i trese guia na nos alumnonan, dus nos tin ku duna nan e tool aki komo bon doño di trabou. Esaki tambe ta un di e puntonan di Pen binti trinta, kaminda ku profeshonalisashon Ta un must, e no ta algo cu nos por djis bisa no, e no ta bay worde haci mas. Practicamente tur organisacion na Aruba, sea cu e ta un NGO of e ta den un parti di departamento di gobierno, nan ta bezig ta trahando riba proyectonan caminda cu profesionalisacion ta bira un must pa tur hende. E situacion di cuido pa nos adultonan mayor ta keda un tema di preocupacion, debi cu e cantidad di peticion pa cuido di adultonan mayor ta keda aumenta y e situacion actual cu no tin suficiente personal of instancianan di cuido pa e grupo aki cu tin lugar disponibel. Durante e entrevista cu director di Wit Gele Kruis, señor Edwin Roos ta elabora riba e escasez di personal pa loke ta e cuido den bario, wijkzorg, y tambe ta premira cu e cantidad di adultonan mayor cu tin necesidad di e cuido aki ta keda aumenta. Esaki ta trece consecuencianan negativo den e salud pa nos adultonan mayor, pero tambe otro problemanan pa nos comunidad. Ora nos saca vacatura, nos ta haya si hende ta solicita pa e vacatura. E e cos ta cu, por ehempel, den nos peticion pa subsidio pa aña binti 26, solamente pa wijkzorg cu ta duna cuido na cas, nos nos a puntra pa 16 hende mas. E motibo ta no solamente e demanda, pero tambe e horario di duna servicio. Awor aki nos por duna servicio solamente 8 ora pa dia, 5 dia pa siman, cu excepcion di cierto ora ta trata dunamento di medicamento cu esey nos ta haci esey diasabra tambe, pero bañamento, cu cosnan usual cu tambe ta hopi importante pa higiena di e cliente, esey ta solamente durante siman y nos kier amplia nos servicio por lo menos 16 ora pa dia, 6 dia pa siman. Ya e ora e clientenan awor aki, por ehempel, un diabierna hopi biaha ta hopi fastioso pa cliente, pasobra nos ta bin baña nan, ban bisa, atardi, 4 or, 5 or. Y eigenlijk, desde e ora ey, te pasa un dialuna, si nan tin mala suerte, ta, e nan ta keda, nan no ta wordo baña, y esey nan, dus esey ta hopi tristo. Dus, pa amplia e servicio nos mester mas hende, y tambe pa duna mas hende e servicio cu nan ta rekeri. Stranhero cu eigenlijk a bira Rubiano, cu tin hopi aña ta biba akinan, anan no tin nan famia akinan. Hopi bia hasta nan yiunan cu a bay school akinan a bay studia afo y a keda afo. Dus eseynan ta e grupo cu ta urgente y eigenlijk loke bo kier ta un lugar controla, un cas di cuido, yam'e asina, of un bario, por ehempel. Tabatin proyecto den pasado cu bo ta traha bario cu casnan, loke nan ta yama na Hulandes aanleunwoning. Anto den e bario bo tin un post di nurse, bo tin por ta hasta un dokter cu ta pasa nan tres biaha pa siman, pero hendenan ta biba independiente, pero e cuido ta cerca. Vooral pa e grupo cu no mester cuido diariamente of atencion diariamente. Pero ja, esey ta naturalesa. Asina cu bo edad ta avansa, bo demanda pa cuido ta bira automaticamente mas. Loke nos ta premira ta cu e grupo ta bira mas grandi, pero no solamente esey, e ta bira mas grandi di cantidad di hende, pero tambe grandi di edad. Dus anto, si loke nos ta wak e ultimo añanan, tambe pa via di nos POH-nan, cu ta seke dokternan, cu e hendenan ta mas consciente di nan salud, dus bo ta wak si cu nan ta yega edadnan mas halto sin, si, door di cuida, pero tambe sin cu nan ta rekeri hopi atencion medico. Dus ban bisa, por ta 20 aña pasa, ora bo ta 60 plus, ya caba bo tin diferente cos cronico. Awor aki bo ta wak esey ta hala mas direccion di 70. Pero ja, 20 aña pasa, 70, 75 ta e edad promedio por ta, awor ta 10 aña mas caba casi. Dus tur eseynan, nos manera di biba, nos manera di bay om cu otro, mester incorpora e grandinan, e mayornan, e adulto mayornan, mas den tur cos. Dus nan keda participa den comunidad, ta mas miho pa bo salud, bo ta worden getackled intelectualmente, etc. Dus esey ta algo, mi ta kere henter e manera cu nos ta wak nos grandinan, nos mester toch aprovecha di e hecho cu nan ta mas saludabel, dus laga nan participa activamente. Y na Biblioteca Nacional Aruba recientemente a tuma lugar un conferencia di prensa relaciona cu celebracion di señora Digna Laclé Herrera den feliz memoria, cu lo a cumpli 100 aña prome di november, un siglo di recuerdo, y pa cu esaki dia 28 di october lo presenta na comunidad di Aruba e legado di señora Digna Laclé Herrera na Biblioteca Nacional Aruba. Celebracion Celebra bida di señora Digna Digna Laclé Herrera, pero e mes unda bo mira e siglanan D, M, L ta su inicialnan. Y ta p'esey dia prome di november Digna lo a cumpli cien aña si e ta na bida. Un siglo di recuerdo. Ta p'esey Biblioteca Nacional, Departamento di Aruba y mi persona Mirto Laclé y e ekipo organisador kier a invita bo pa ta presente djamars dia 28 di october pa seis or y mei djatardi te nuebe or. Nos ta bay celebra bida y lo recore un siglo di recuerdo for di 1925 te 2025 pa mira e herencia, e legacy cu Digna a laga na nos. Conoci como mi ta bisa poeta, pero tambe como contador di cuenta, cuenta contacuentista, pero el a dedica na tur tres genero literario y si nos tin cu hinca argumentacion o ensayo den dje tambe el a dedica. Y ta p'esey e grupo aki nos a forma un ekipo, nos ta mira nan aki, cu famia, amistad, mi ta bisa consuegro, E di digna. Digna manera nos ta bisa, nos lo trasa un liña, un liña di loke nos ta bisa un parti di Aruba ku nos ta yama rancho. Rancho ora nos bisa di waf, haf, bin pa nort of bai pabou, litoral, te na Eagle, nos ta papiando ta einan digna a lanta. I ta p'esei nos ta bai usa e parti di Aruba aki, rancho, komo un punto stratégiko ku nos por bisa esta Kuminda pa mesa for di kaminda di rancho òf nos por kambi'é kaminda di kuminda via rancho. Pa mi ta un placer ora cu mi a graba cu Digna Laclé pasobra nos tin nos hendenan cu tin profundidad cu hopi biaha despues cu nan no ta ey mas nos ta nos ta corda van hey dicon nos no puntra esey dicon nos no sa esey enton mi tabata hopi honra te ainda di por a combersa wak parti di su bida ta na su cas y combersa cune y sa cosnan cu mi no tabata sa dus mi ta invita bo tambe mescos wak pa bo tey pa locual bo ta bay presenta di su bida. Djamars 28 di òktober, di seis or i mei pa nuebe or na Biblioteca Nacional Aruba, George Madurostraat 13. Porta ta habri seis or, e no ta kosta bo nada, pero nos kier a invita bo pa sigui i bin skucha kiko mas, pasobra nos lo bai demostrá kada parti di e tres géneronan literario, Kiko Digna a produci y kiko nos no sa ainda di dje cu poco poco ta saliendo. Y mas aki un rato conoce e buki Zap Zap Zin, e aventura di Chispito un tiki mas di cerca. Tambe habitantenan di Curaca Bay Zuid ta expresa na su preocupacion pa parke recreacional den e compleho. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Den un conferencia di prensa Fundacion Antidroga Aruba conhuntamente cu Piso 3 a anuncia riba e prome Men Talk cu lo ta tumando lugar dia 19 di november proximo na Renaissance Convention Center. E evento aki ta sumamente importante pa hende homber na Aruba, mirando cu den ultimo tempo tin varios caso di problemanan mental den e nos hende hombernan. Director di FADA conhuntamente cu MC Tarek Ras y Marcelino Mauricio ta elabora riba e importancia di e conferencia aki pa nos hende hombernan. Nos a mira hopi hende ku tin strès, hopi hende ku ta sinti agotá, hopi hende ku tin lokual ta un dolor emoshonal i no lubidá e karga eigenlik di lokual ta trata e bida diario eigenlik di esaki. I hopi biaha nos ta skohe pa no papia di esaki, pues esaki ta bira un tabú naturalmente. I pa e motibu aki nos a disidí di kambia énfasis aki, pa kambia enfoke aki pa brinda tambe lokual ta trata e parti di salud mental komo tambe e bienestar emoshonal. Nos tin honor pa tin señor Marcelino Mauricio ku tin un decorandus di Ridder van Oranje van Nassau pa realisashon di kuido i tratamentu adekuá di hende ku problema di salud mental den Reino Hulandes. Tambe sikólogo internashonal i charlista motivá ku lo abri anochi ku un charla riba e banda emoshonal di e ser maskulino. Tambe nos ta bai tin un hot seat conversation unda ku ta bai tin kombersashonnan onesto, transparente i direkto unda ku lo ser moderá pa e sikólogo Johnny Boekhout i tres diferente hòmber no deskonosí den nos komunidat, kada uno ta bin ku nan diferente storia. Nan ta bin ku nan pensamentu i tambe nan manera di trata retonan den bida diario, unda ku nan lo bai kompartí nan eksperensianan personal. Akinan nos ta papiando di nos invitadonan Danchelo Picus ku ta e famoso koredó pia bou durante Ronde van Aruba, tata i sikólogo, tambe tin Jerusho Fernandez ku ta tata, doño di negoshi i aktivista pa muchanan ku outismo. I sin lubidá Darryl Erasmus, di Jay's Runners apoyando hóbennan ku problema di komportashon i abuso di supstansia. Mi charla durante di e Mentor Conference lo papia presisamente riba esei. Kon nos por rekonosé nos emoshonnan, maneha strès i tene un balansa entre fortalesa i vulnerabilidat ku nos tur tin komo hende, komo ser humano. Ta un tema ku mester sali for di sombra, sali for di e tabú ku nos tin bia ku nos no ta durf di papia, ya, nos no ta durf komo hende hòmber di ekspresá nos sintimientu, kiko nos ta pensa i kompartí ku otro ku otro. Nos mester laga hòmbernan sa ku ta normal pa sinti i papia i ku buska e ayudo ta un señal di kresementu i fortalesa. E anochi aki lo ta inspirante, edukativo i mas importante humano. Nos ta spera ku bo ta parti di e konversashon aki i lokual ku mi ke sera kuné ku ta masha importante, no kere ku ta abo so ta pasa lokual ku bo ta pasa. Na momento ku bo por kompartí ku otro bo ta mira ku bo situashon ta bira hopi mas suave i ku bo ta haña otro hende ku tambe por sostené bo i komprondé den ki situashon bo ta pasa. Enton e anochi ei lo mi ta habrí di konta un kòrtiku historia kiko ami mes a pasa den dje i kiko era hasi ku mi ku m'a tene komo hòmber, m'a tene hopi tempu pa mi so i pensa komo hòmber mi por so por a solushoná e situashon ei. P'esei mi ta invitá kada hòmber bini pa nos ban kombersá abiertamente riba temanan ku ta toka nos komo hende hòmber. Pa Festival di Buki 2025, ku lo ta kuminsando djadumingu dos di novèmber, direktora di Biblioteka Nashonal Astrid Britten ta laga bo sera konosí ku e buki Zap Zap Zing, e aventuranan di Chispito, skirbí pa outor Liliana Bramskamp Erasmus i ilustrá pa Danielle Schothorst. Zap Zap Zing, e aventuranan di Chispito ta título di e regalo di Festival di Buki pa Mucha 2025. Un storia skirbí pa Liliana Erasmus di Aruba i ilustrá pa Danielle Schothorst di Hulanda. Chispito ta enkantá un aventura. Den kamber e ta gosa su bida den tur sorto di buki. Anto den sala e ta wak pelikula ku ta pon'é hari, ku ta pon'é yora òf pon'é spanta asina tantu te bula fius. E aventuranan di Chispito ta vibrante i ta yená ku fantasia tokante amistat i imaginashon. Chispito mes no ta sali for di kas te ku un dia e ta topa su un amigo nobo, Waya Largo. Huntu nan ta bai eksperensiá aventuranan vibrante yená ku lus i chispa di bida. Bo kier sa mas di e buki festivo aki ku ta pa tur e muchanan di Aruba? Wèl, ku kada kompra di un buki na De Wit en Van Dorp òf na Plaza Bookstore, bo por risibí e buki aki kompletamente grátis òf bo por bin biblioteka i presta e buki aki tambe sea na nos filial na San Nicolas òf na nos sentrale na Playa. Durante e resien akshon di bario na Curacabai Zuid, habitantenan Loreto Werleman a ekspresá su preokupashon pa ku e parke rekreashonal ku tin den e kompleho di Curacabai Zuid. Loreto Werleman tin desde su 25 aña bibando den e bario i no a mira nada mas ku a tuma lugar di deporte den e parke. Pero mi ta di bario Santa Cruz, pero mas 20, 25 aña ku mi haña un kas kinan. E kunsamentu ta ta manera mi a bisa kaba nan a nan ta ta tin e plan pa hasi un beherso kidenan ku ta bin duna e muchanan praktijknan ta yuda nan pero esei a keda solamente na palabra e no a wòrdu ehekutá anto dor ku el a keda asina nos a mira ku e drogaditonan a tuma e lugar over anto no tin konfiansa den e mayornan pa laga e muchanan bin hunga mas riba e vèlt. Pero tin hopi ku ta bin di Mabon, di Brazil, nan tur ta bin hunta aki riba. P'esei mi bisa, mi petishon ta pa nan por a organisá manera nan a papia di dje, trese un beheer aki riba nan ku por pone un leiding pa e muchanan, bo sa bo por lanta un tim futbòl, un tim di basket, pasobra e lugar ta adekuado. O kisiera pa e muchanan por haya siguridat pa nan por train. Mi ta kere ku nan por hasi e trabou, pasobra esei ta un trabou di boluntat e ta. Bo manera, no ta un trabou ku ta bai kosta mas di loke normalmente e ta bai kosta. I aki un rato RCA a bautisá vários uniform nobo di diferente tim pa e kampionato nobo. I den internashonal e último sankshonnan ku presidente Trump a imponé riba Rusia tabata e kousa Cu a mira un aumento den producto petrolero. Tur esakinan y mas na caminda. Señor Murillo, perdon cu e veld aki lo por ta den operacion bek despues di basta tempo. Basta tempo, si. Si, estoy mi contento awe cu mama Mike a bin, el a bin un grito di veld. Mi ta hopi contento y mi kier agradece pasobra nos yega pidi instancianan prome dos aña atras, tres aña atras nan a nenga nos, pero awor ki Mike si sa di yuda nos y mi ta kere cu lo bay keda den perfecto condicion. Danki. Nos ta aki pa invita bosonan pa djasabra cu ta bini nos ta bay tin Baki den Bario aki na Santa Cruz. Un invitacion na e pueblo di Santa Cruz, na e pueblo di Paradera, e pueblo di Ayo, tur e bisindarionan cerca aki nanan bin cu bo sushi. Nos a ricibié di shete ora mainta aki na Arsenal hopi container, hopi instancia cu lo yuda nos cu e trabao importante aki pa nos por tene nos comunidad limpi. Pasobra hunto nos ta tene Aruba limpi. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Telearuba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente a tuma lugar bautismo di varios uniform di varios ekipo di RCA, entre otro U5 y U20, como tambe di ekipo di damas. RCA ta cla y prepara pa cuminsamento di e campeonato. Here we go! Dos, tres. Manera siman kinan nos ta riba maraton, ayer nos tabata tin nos hoofdklas, awe toca turno na nos divisionnan di U5 te U20 y tambe nos damasnan cu tambe a haya den velo di nan uniformnan y pa asina kinan nos por cuminsa cu e campeonato. Un, dos, tres, here we go! Uno, dos, tres. Tres. Sí, naturalmente e main main sponsor nos kier agradeci Proframe, ayera ta Bohama, y tambe tur e otro sponsornan cu ta asina hopi pa menciona, pero nos mi ta kere nos lo bay tur lo bay haya nan debido reconocimento cerca nos. Racha di boxeo ta preparando pa e di tres torneo di boxeo titula The Title Three, cu ta tuma lugar djasabra 25 di october cuminsando pa ocho or di anochi den Centro Deportivo Betico Croes. Manuel da Silva tin mas detaye. Tres, dos. Danki p'e pase, Angie. En berdad nos ta keda for di Centro Deportivo Betico Croes, caminda cu awori nos a caba di pasa e weekend p'e peleanan di mañan. Na ta un costumber di boxeo cu un dia prome nos ta pisa tur e vengadornan pa asina ki nan ta prepara pa e pelea di mañan. E weekend a bay fantastico bon, tur cos a cuadra manera cu nos a planea. Pa mañan nos tin un total di diesun pelea, di cual cuatro di nan ta profesional, di cual di nan un di nan ta bay pa Ocho round, esei ke men kaba ya kaba nos ta kaminda poko poko pa bira profesional, di kual nos tin kuater peleadores, Shaquyon Cruz, Alexandre Cruz, Brian Hall i Israel Nunes de Souza, lo ta e kuater bringadónan profesional lo bai bringa mañan. Manera ku nos a bisa, Israel Nunes de Souza lo ta bayendo pa ocho round i esaki lo ta Lo ta hopi importante pasobra ku poko poko pa bo bira un profeshonal i bai wòrdu rekonosí mundialmente bo mester bringa dies rònt i despues diesdos rònt. I nos ta bezig ku e kabayero aki trahando kuné den diferente etapa. El a bringa promé kuater rònt, el a bai seis rònt, awor ke ta bayendo ocho rònt i ta bisa bo nos ta invitá Aruba pa bin esaki. Tabatin sinku pelea di Aruba kontra di Colombia, dus en total diesun pelea. Manera mi a bisa ta bira algo hopi hopi interesante, e mundo di boxeo ta creciendo enormemente y wak tin un razon pakico nos ta yama e programa aki The Title, den e caso aki The Title number tres, pasobra ta bay yega un dia, un dia ta bay tin un Rubiano cu lo ta bringando pa un titulo aki na Aruba y esey nos ta bringando, poco poco nos ta yegando na e meta ey y si pa un motibo of otro bo no por ta presente durante di e pelea mañana nochi djasabra Den Centro Deportivo Betico Croes, busca e pay per view ariba Rachi di Boxeo, bo ta baha e link, bo ta paga 35 dollar y bo ta wak e peliki live for di unda cu bo por ta naturalmente pa motibo bo ta per naturalmente mi ta conseha bo busca bo ticket bin Sport Hall, bin Centro Deportivo Betico Croes pasobra e ta no ta bati nada mas diferente cu biba ke peleanan hunto cu nos aki den aki ta bata algo hopi grandi y djesun pelea. Ta bai ta un tremendo anochi. Sa ki tur lokual nos ta tin pa bo, nos ta pasa e señal bek pa studio. Taekwondo Aruba tabata na Florida recientemente caminda a participa na un competencia di TK 5. Zion Klaber ta indica cu e atletanan di Aruba a duna un bon presentacion na e competencia internacional aki. E dia di awe bai basta bon. Si mi mester pone el di un te ku dies el a bai un bon ocho. Mi ta kontento ku e muchanan presentashon, mi ta wak hopi muchanan a krese den e área di deporte i souiso ku un tim asina grandi no ta tur kos ta perfekto. Bo ta haña otro muchanan ku tin un kontrinkante mas fuerte ku e otronan, kual ta normal, esei sa pasa. Anto, pero ami ta wak un mehorashon den e tim souiso. Awe na Florida nos a eksperensiá e tim di individual di TK 5, de sinku kontra sinku. Aña pasá Merka gana nos, e aña aki nos a bin gana Merka bèk, kual ta ta hopi bon. E nan nos a kuminsá, anto despues ta tin hopi individual, matchnan individual i tambe tabata tin exhibition ku nos muchanan a aserká nan pa bringa nan, pasobra nan a wak ku, hey, e mucha aki ta bon, nos no deseá di bringa el. De ora ei nos no ta bisa no, nos ta laga e muchanan haña mas eksperensia posibel, pasobra ta p'esei nos a bin. I nos ke kria, nos ke guia nan pa nan por yega mas leu den futuro. Anto tur kos ta kuminsá awor, pasobra awor ta e base di nan karera. E awe nos ta bin ku un ekipo di diestres atleta si mi no ta hera. Un bon dies pa diestres ta e. Taekwondo Team Aruba nos por spera ku nan ta bai sigui trapa bai mas dilanti i si bo ta deseá di wak e muchanan ki pa bo mes un wowo òf si bo deseá di bin apoyá nos muchanan, nos tin un kompetensia Best of the Best. Na november ta bay anda tuma luga dia djosinku. E ora bo bin apoya ekipo di Aruba nto wak kiko e muchanan ki tin aden. Y den nos segmento internacional ta spera bientonan fuerte y bastante awacero mientras cu tormenta tropical Melissa a yega n'e costanan di Jamaica. Tambe prijs di petroleo a conoce aumento desde cu presidente Trump a impone sanccionnan riba Rusia. Ademas, Detekshon trempan ta e mihor opshon tantu pa hende muhé i hende hòmber den loke ta trata kanser di pecho. Aldrich Werleman tin e siguiente detayenan. Jamaica ta preparando pa loke por bira un desaster ku e yegada di tormenta tropikal Melissa. A registrá por lo ménos tres morto na Haiti. Un aviso pa tormenta tropikal ta na vigor i ta vigilando si e sistema por bira un horkan. Pa fin di siman por spera bientonan fuerte. Outoridatnan ta indiká ku por spera ku koriente por ta instabil, por tin inundashonnan i asta lamá por ta bruto. Pa djadumingu ta kalkulá ku e tormenta tropikal Melissa por bira un horkan kategoria kuater òf mas fuerte. Ta pronostiká ku e tormenta tropikal por pasa serka òf riba Jamaica ku bientunan fuerte i bastante awaseru den transkurso di otro siman. Un oumento repentino den e preis di petroleo despues di e sanshonnan di presidente Trump kontra Rusia. Miembronan di NBA ta wòrdu investigá pa nan presunto partisipashon den un ret di bèt ilegal ku ta konektá ku mafia. I Rei Carlos tres i Papa Leon dieskuater ta kompartí un orashon históriko na Vatikano. Tatiana Ares di CNN ku mas informashon. Los precios del petróleo se dispararon este jueves. El aumento se da por el temor de una reducción en el suministro mundial tras la imposición de nuevas sanciones de Estados Unidos a las dos compañías petroleras más grandes de Rusia para presionar a Moscú a poner fin a la guerra en Ucrania. El gobierno ruso advirtió que las sanciones son totalmente contraproducentes para las negociaciones del fin de la guerra, añadiendo que las mismas no representan ningún problema para Rusia. El base del Miami Heat, Terry Rozier, y el entrenador de los Portland Trail Blazers, Chance Billups, fueron arrestados como parte de una investigación sobre apuestas y fraude en el deporte. Según el director del FBI, Kash Patel, la red de apuestas es una organización criminal de alcance nacional vinculada a familias mafiosas. Hay más de 30 acusados y el dinero en la trama asciende a decenas de millones de dólares. El exjugador de la NBA, Damon Jones, también ha sido acusado en la investigación. En un comunicado a CNN, los abogados de Terry Rozier dijeron que su cliente no es un apostador y que no le teme a una pelea la cual espera ganar. El rey Carlos III se convirtió en el primer monarca británico en orar públicamente con un papa en 500 años durante su visita de Estado al Vaticano este jueves. Bajo la magnífica bóveda de la Capilla Sistina, el rey Carlos III y el Papa León XIV oraron juntos en un servicio especial ecuménico, el primero desde al menos la época de la Reforma. La oración conjunta del rey y el Papa señala la profundización de los lazos entre católicos y anglicanos, un tema central de esta visita. Con las noticias internacionales les informó Tatiana Arias. Y finalmente Netflix ta lansa documentario di cantante Selena y su comienzonan musical cu su grupo di famia Los Dinos, den cual ta mustra pa prome biaha video y potretnan di nan momentonan mas intimo, for di nan presentacionnan na fiestanan di cumpleaños como tambe e famia comiendo den restaurantan Tex-Mex. Netflix anunció el estreno del documental Selena y los Dinos, un legado de la familia, sobre la vida de la cantante Selena, fallecida en 1995, y la agrupación musical Los Dinos. La producción, según relatan sus ejecutivos, contará con imágenes nunca vistas del archivo personal de la familia. La historia central será el ascenso vertiginoso de la agrupación que comenzó animando fiestas para quinceañeras y terminó agotando las entradas de todos los estadios donde se presentaban. La producción ejecutiva está a cargo de Michelle Anthony y de los hermanos de Selena, Suzette Quintanilla y Avi Quintanilla III, quienes tocaban la percusión y el bajo de la banda. Los hermanos hablan en el documental acerca de los momentos íntimos como cenar en un restaurante Tex-Mex hasta su vertiginoso ascenso a la fama, colocándose en las listas de las canciones más sonadas de la música regional Tex-Mex. Selena y los Dinos, un legado de familia, se estrenó en el Festival de Cine Sundance de 2025, donde obtuvo un premio especial al uso narrativo de material de archivo en un documental. Recordemos que la cantante Selena fue asesinada el 31 de marzo de 1995 a manos de Yolanda Saldívar, quien dirigía uno de sus clubes de fans y negocios de tienda de ropa. Saldívar se encuentra pagando una condena de por vida y en marzo de 2025 le fue negado un parol humanitario. El documental se emitirá en Netflix a partir del 17 de noviembre y según Suzette Quintanilla, la familia se encuentra muy emocionada de ver la película que llega finalmente a la plataforma de streaming para su difusión masiva. Y pa luna di concientisacion di cancer di pecho, nos tin e storia di Travis Douglas, cu a wordo diagnostica cu cancer di pecho fase un. A pink ribbon pinned on 46-year-old Travis Douglas's blazer after beating a dreaded disease. Douglas says a year and nine months ago, his life was flipped upside down when he was diagnosed with breast cancer. It did hit me like a ton of bricks, but I was like, you know what? I'll make it through. In December 2023, Travis felt a strange lump in his breast and decided to get it checked, but didn't think it would be serious. When I discovered breast cancer, I only thought it was something that happened if you were in a family of people who kind of had it already, so like a genetic type situation. According to the CDC, one out of every 100 breast cancers diagnosed in the U.S. is found in a man. To his surprise, Travis was diagnosed with stage 1 breast cancer with a series of chemo sessions and a mastectomy lined up for the year. Travis says he went through one of the hardest times of his life from the effects of chemo and not being able to recognize himself. Chemotherapy really beat me down. It um, had a lot of side effects because, of course, it's killing your good cells just as well as your bad cells. Um, I dealt with self self confidence because I didn't want to look at myself in the mirror because I started changing. Hair loss, body pain, and rotting nails were some of the biggest challenges. He says doctors told him if he waited any longer to check his lump, he might not be alive today. Men, stay on your health. You know, women too, but, you know, specifically speaking from a man to my man, make sure that you stay on your health. Don't brush it under the rug. Early detection is always the best detection. Um, if you see anything that's abnormal, anything that's leaking or painful or whatever it is, you know, if it wasn't there before, go get it checked. Aldrich Werleman, Telenoticia. E televidente sa que tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Y nos kier a recorda bo pa bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram e programanan actual y mira Telenoticia of cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page On Demand. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te un otro oportunidad. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento.